Seigneur, mon Dieu et mon Père, en cette nuit qui s'approche avec le silence qui couvre la terre, je me tiens devant ta présence avec un cœur plein de gratitude. Je respire profondément, et tandis que le monde au dehors commence à s'apaiser, je veux moi aussi faire taire mon âme pour te parler, pour t'écouter, pour me reposer dans ton amour. Merci Seigneur, merci pour ce jour qui maintenant touche à sa fin, pour chaque instant, pour chaque souffle, pour chaque regard que j'ai levé vers le ciel et dans lequel j'ai pu sentir ta bonté se refléter en toutes choses autour de moi. Merci Seigneur d'avoir été avec moi dans les bons moments et dans les difficiles, dans les instants de joie et dans ceux où les larmes voulaient couler. Merci, car même quand je ne l'ai pas perçu, tu étais là, tenant ma main, guidant mes pas, soutenant mon cœur fatigué. Oui, Père, combien ton amour est grand. Et à cette heure de la nuit, quand les étoiles commencent à briller dans le ciel, je veux que la première et la dernière pensée de ma journée soit « Merci Seigneur, car tu es bon, et parce que ta miséricorde se renouvelle chaque matin. » Top fin de Lamentation chapitre 3, versets 22 à 23. Père bien-aimé, aujourd'hui, après tout ce que j'ai vécu, je viens à toi comme un enfant qui court dans les bras de son père au terme d'une longue journée. Je viens sans masque, sans défense, sans avoir besoin de paraître plus fort que je ne le suis. Je viens simplement être ton fils, être ta fille, et me reposer sur tes genoux. Mon cœur aurait tant de choses à te dire, mais à cette heure, par-dessus tout, il veut te remercier. Merci pour les grandes choses que j'ai pu voir, le soleil qui a réchauffé mon visage, la nourriture qui est arrivée jusqu'à ma table, le travail de mes mains, les rencontres, les paroles, les sourires. Merci aussi, Seigneur, pour les petites choses, presque imperceptibles, mais qui furent des signes de ta présence. La brise légère, le chant des oiseaux, le parfum des fleurs, l'étreinte qui m'a consolé, le regard d'un ami qui m'a rappelé que je ne suis pas seul. Seigneur, en cette nuit, je te remercie même pour ce que je n'ai pas compris, pour les situations qui m'ont mis au défi, pour les douleurs qui m'ont enseigné, pour les silences qui m'ont fait réfléchir. Car je sais qu'en toutes choses, tu étais avec moi, m'apprenant à faire confiance, à espérer, à grandir. Merci, Père, car tes soins ne font jamais défaut. Même quand mes yeux se laissent distraire par les préoccupations du jour, ton regard reste attentif sur moi, et ta main continue à me soutenir. En cet instant, alors que la nuit avance et que je me prépare au repos, je veux ouvrir mon cœur devant toi. Je veux, Seigneur, que cette prière soit plus que des mots, qu'elle soit mon étreinte vers toi, mon geste d'abandon, mon acte de confiance, qu'elle soit ma louange pour ta fidélité, mon chant silencieux qui s'élève du plus profond de mon âme. Je te remercie, Seigneur, car le jour se termine, mais ton amour demeure, car le soleil se couche, mais ta lumière ne s'éteint jamais, car le monde s'endort, mais toi, tu veilles encore sur nous. Le Seigneur est celui qui me garde. Le Seigneur est mon ombre à ma main droite. C'est Psaume 121, verset 5. Père chéri, combien de fois au cours de cette journée ai-je couru, me suis-je précipité, ai-je voulu tout résoudre, et maintenant je réalise combien mon cœur aspire à la paix. C'est pourquoi je viens à toi ce soir, pour me reposer, pour me détendre, pour te dire, Père, j'ai confiance en toi. Même si aujourd'hui j'ai rencontré des défis, même si les réponses que j'attendais ne sont pas arrivées, même si la fatigue pèse sur mes épaules, j'ai confiance en toi, car tu es le Dieu qui ne manque jamais. Tu es le Dieu qui ne se lasse jamais d'aimer. Tu es le Dieu qui veille sur moi pendant mon sommeil, le Dieu qui souffle la brise nocturne sur mon visage, le Dieu qui berce mon âme et lui donne le repos. Seigneur, je te remercie car même dans les moments où je croyais être seul, tu étais là. Dans les instants où mon esprit était rempli de soucis, dans les moments où la peur tentait d'envahir mon cœur, tu étais là, me murmurant « Ne crains point, car je suis avec toi ». Isaïe, chapitre 41, verset 10. Merci, car ta voix apaise les tempêtes en moi, car ta présence est l'abri où mon âme trouve la paix. En cette nuit, Seigneur, je veux simplement me reposer dans ton amour. Je veux te remettre ce jour, avec tout ce qu'il a apporté.
Je veux déposer entre tes mains mes réussites et mes erreurs, mes joies et mes douleurs. Je te remets ce que j'ai vécu et ce que j'ai rêvé, ce que j'ai accompli et ce qui est resté inachevé. Tout est à toi, Seigneur, et en toi je trouve le repos, car tu es le Dieu qui transforme le fardeau en légèreté, les pleurs en joie, la fatigue en renouveau. Merci, mon Dieu, pour cette nouvelle nuit où je peux te louer, même dans le silence de ma chambre. Merci car ton Esprit Saint est ici avec moi, en moi, autour de moi, sur moi, m'enveloppant comme un manteau de paix. Merci car ton amour ne se lasse jamais, car ta grâce ne s'épuise jamais, car ta miséricorde m'atteint même quand moi-même je ne sais plus comment prier. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et le firmament proclame l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Que ma vie, Seigneur, proclame aussi ta gloire, même dans le repos, même dans le silence de la nuit. Maintenant, Seigneur, tandis que ma voix se tait et que mon cœur te cherche en silence, je te prie, reste avec moi. Accompagne-moi en cette nuit. Veille sur mon sommeil, garde ma maison, bénis ceux que j'aime. Que cette nuit soit une nuit de paix, de guérison, de renouveau. Que chaque battement de mon cœur soit une louange à ton nom. Que chacune de mes respirations soit un geste de gratitude. Que mon repos soit un acte de foi, un acte de confiance, un acte d'abandon. Seigneur, mon Dieu, mon Père bien-aimé, je te remercie car je sais qu'alors que je me repose, toi, tu continues de travailler en ma faveur. Car c'est à ses bien-aimés que le Seigneur donne le sommeil. Psaume 127, verset 2. Je reçois ce cadeau avec gratitude et humilité. Je reçois ton repos comme une étreinte du ciel sur moi. Et je te loue, Seigneur, car tu es le Dieu qui ne dort point, le Dieu qui veille sur moi, le Dieu qui m'aime d'un amour éternel. Que cette nuit, Seigneur, mon cœur se calme, que mon âme s'apaise, que mon esprit se fortifie en toi. Et qu'au lever du jour, je puisse ouvrir les yeux et dire « Merci, Seigneur, car une fois encore ta bonté m'a soutenu. » Amen. Seigneur, mon Dieu et mon Père, après t'avoir remercié pour ce jour, je viens maintenant devant toi avec un cœur nu, dépouillé de toute apparence, de toute défense. Je viens tel que je suis, fragile, limité, marqué par des erreurs, des chutes, des moments où je me suis éloigné de ta volonté. Je viens, Seigneur, pour ouvrir mon âme devant toi, car je sais que rien n'est caché à tes yeux. Tu sondes mon cœur, tu connais mes chemins, tu sais les intentions les plus secrètes de mon être. Et pourtant tu m'aimes, et pourtant tu m'appelles ton enfant, et pourtant tu m'accueilles dans ton étreinte éternelle. Cette nuit, Seigneur, je ne veux pas simplement poser ma tête sur l'oreiller et oublier ce qui s'est passé. Je veux déposer devant toi mes fautes, mes péchés, mes omissions. Je veux confesser ce qui pèse sur ma conscience, ce qui fait honte à mon esprit, ce qui empêche mon cœur d'être en pleine paix. Car je sais que tu es miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Psaume 103, 8. Je sais que ton désir n'est pas la condamnation, mais le repentir, le retour, la restauration. Père bien-aimé, combien de fois au cours de cette journée ai-je failli envers toi? Combien de fois, Seigneur, ai-je laissé l'impatience remplacer la douceur? Combien de fois ai-je laissé des paroles irréfléchies sortir de ma bouche, blessant, décourageant, endurcissant des cœurs? Combien de fois ai-je détourné mes yeux de ceux qui avaient besoin de mon regard, de mes gestes, de mon attention? Combien de fois ai-je choisi mon propre chemin, alors que tu me montrais un chemin meilleur? Je me repens, Seigneur, non pas parce que je veux apaiser ma conscience, mais parce que je reconnais combien cela attriste ton cœur, parce que je sais que tu m'as créé pour t'aimer, pour aimer mon prochain, pour refléter ta lumière dans le monde. Et lorsque j'échoue en cela, j'échoue dans le sens le plus profond de mon existence. C'est pourquoi je viens maintenant avec des larmes dans l'âme te demander « Aie pitié de moi selon ta bonté. Efface mes transgressions selon la multitude de tes compassions. » Psaume 51, 1. Père, je confesse devant toi les pensées qui m'ont détourné du bien, les désirs qui m'ont fait vaciller, les sentiments qui ne reflètent pas ton amour. Je confesse l'orgueil qui m'a fait croire que je pouvais seul, l'égoïsme qui m'a fait oublier les autres.
la froideur qui a endurci mon cœur. Je confesse la paresse spirituelle, le manque de zèle à te chercher, la superficialité dans mes prières, dans mes actes. Seigneur, purifie-moi, lave-moi dans ton amour. Renouvelle en moi un cœur pur et vrai. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit droit. Foi, Psaume 51, 10. Voilà ma supplication cette nuit. Car je sais que sans toi je ne suis rien. Je sais que sans ta grâce, je reste perdu. Je sais que ma nature inclinée au péché ne trouve refuge et force qu'en toi. Comme je dépends de toi, Seigneur, comme j'ai besoin de ta présence pour être transformé, pour être meilleur, pour être tel que tu veux que je sois. Je n'ai aucun mérite, Seigneur. Je n'ai aucun argument. Je me jette seulement sur ta miséricorde. Je ne fais que crier, pardonne-moi, Seigneur, relève-moi, donne-moi une nouvelle chance. Restaure-moi. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Psaume 51, 11. Mais au contraire, Seigneur, enveloppe-moi de ton pardon. Enveloppe-moi de ta paix. Enveloppe-moi de ta grâce qui refait tout, qui renouvelle tout. Père bien-aimé, combien de fois ai-je essayé de lutter par mes propres forces, tentant de vaincre le mal en moi, et j'ai fini par tomber, épuisé, découragé. Aujourd'hui, je reconnais, je dépends totalement de toi. Sans ta main pour me relever, sans ta voix pour me guider, sans ton amour pour me soutenir, je ne peux rien. Comme le dit ta parole, si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous pardonner nos péchés et nous purifier de toute iniquité. Fait, première épître de Jean 1, 9. Voilà pourquoi je viens à toi. Voilà pourquoi je plie les genoux de mon âme devant ton trône. Parce que je sais que ton pardon est plus grand que mes fautes. Parce que je sais que ton amour est plus profond que mon péché. Seigneur, je ne veux pas seulement être pardonné. Je veux être transformé. Je veux que ton Esprit Saint poursuive l'œuvre commencée en moi. Que chaque jour, chaque nuit comme celle-ci, je sois davantage à toi, plus obéissant, plus fidèle. Que mon cœur soit une bonne terre où ta parole fleurit et porte du fruit. Que mes pas marchent dans ton chemin. Que mes yeux se lèvent vers le ciel et non vers les illusions passagères de ce monde. Père, je confesse encore les moments où j'ai douté de toi, où j'ai mis en question tes plans, où j'ai laissé la peur étouffer ma foi. Je confesse les fois où le découragement m'a fait taire, où la tristesse m'a fait arrêter, où le ressentiment a endurci mon cœur. Pardon, Seigneur. Pardon pour les fois où je me suis fermé à ton appel, où je me suis éloigné de ta voix, où j'ai préféré les bruits du monde au silence de ta présence. Pardon pour les fois où je n'ai pas été lumière, où je n'ai pas été sel, où je n'ai pas été un témoin vivant de ton amour. Mais aujourd'hui, Seigneur, cette nuit, je reviens à ton cœur. Comme le fils prodigue, je rentre à la maison avec les pieds fatigués, le cœur repentant, le désir sincère d'être à nouveau accueilli dans ton étreinte. Père, j'ai péché contre le ciel et devant toi, je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Sepher Luc 15, 21. Mais je sais que tu es le Père qui court à la rencontre du Fils qui revient. Tu es le Père qui ouvre les bras et accueille, qui pardonne et restaure, qui met l'anneau au doigt, qui prépare la fête, car ton amour ne se lasse jamais d'attendre. C'est pourquoi je me donne à toi, Seigneur, c'est pourquoi je confesse. Car mon plus grand désir est d'être à toi, de vivre en communion avec toi, de marcher dans tes voies, de dormir cette nuit en paix, sachant que ton pardon m'enveloppe, que ta miséricorde me renouvelle. Viens, Seigneur, viens laver mon âme, viens restaurer ce qui est brisé en moi, viens guérir ce qui est blessé, viens faire toute chose nouvelle dans mon cœur. Je veux me reposer, oui, mais d'abord, je veux être purifié dans ta présence. D'abord, je veux être renouvelé dans ton amour. Seigneur, aide-moi aussi à pardonner à ceux qui m'ont blessé, à ceux qui m'ont déçu, à ceux qui, consciemment ou non, ont causé de la douleur à mon cœur. Comme je te demande ton pardon, je veux aussi offrir mon pardon, car je sais que le pardon libère, le pardon guérit.
Le pardon est source de paix. Et comme je désire cette paix ce soir, Père, la paix de celui qui est réconcilié avec toi, réconcilié avec lui-même, réconcilié avec ses frères. Que cette nuit, ton Esprit Saint souffle sur moi, ton souffle de vie, et que je puisse me coucher et dormir avec un cœur léger, une âme en paix, la certitude d'avoir été entendu, accueilli et pardonné. Car tu es le Dieu qui guérit les blessures, qui efface les taches, qui efface les transgressions, qui jette nos péchés au fond de la mer et ne s'en souvient plus. Shfi, Michée 7, 19. Merci Seigneur, car en toi il y a toujours un nouveau départ. Merci car ton pardon me rend la joie, car ta miséricorde me donne l'espérance, car ton amour me relève. Je me prosterne devant toi cette nuit, Seigneur, et je dis, aie pitié de moi et renouvelle-moi dans ton amour. Que le repos de cette nuit soit pour moi aussi un nouveau commencement, un pas de plus vers toi. Père, je te loue car ton pardon ne dépend pas de mes mérites, mais de ta grâce. Et c'est dans cette grâce que je veux vivre. Et c'est dans cette grâce que je veux me reposer. Que ton amour soit mon abri. Que ton pardon soit mon repos. Que cette nuit je dorme en paix et qu'au réveil je me lève pour un nouveau jour, pour une vie nouvelle en toi. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé, après t'avoir remercié et t'avoir confessé mes faiblesses, je me tiens une fois de plus devant toi en cette nuit pour te supplier, avec toute humilité et avec une pleine confiance, d'étendre tes mains protectrices sur moi, sur ma maison, sur ceux que j'aime, sur tout ce que toi-même tu m'as confié. Je me remets, Seigneur, à tes soins, car je sais que c'est seulement en toi que mon cœur trouve une véritable sécurité. C'est seulement en toi que je peux me reposer sans crainte, seulement en toi que mon esprit se calme et que mon âme est consolée. Père, je viens te demander, couvre ma maison de ton manteau de paix, que les anges du Seigneur se tiennent autour de ses murs, autour de chaque porte, de chaque fenêtre, autour de mon lit, me protégeant de tout mal, éloignant tout danger, toute obscurité, toute pensée mauvaise, toute inquiétude de la nuit. Comme le dit ta parole, l'ange du Seigneur campe autour de ceux qui le craignent et il les délivre. C'est Psaume 34, 7. Qu'il en soit ainsi, Seigneur. Que tes anges soient ici, vigilants, attentifs, silencieux mais puissants en ton nom, me protégeant tandis que mes yeux se ferment et que mon corps se repose. Seigneur, visite ma maison en cette nuit. Parcours chaque pièce, chaque recoin, chaque cœur qui habite sous ce toit. Répands ta paix sur ma famille. Que ton Saint-Esprit remplisse ce lieu de ta présence sereine, de ton souffle qui apaise, de ton vent qui dissipe toute ombre de peur. Seigneur, délivre-nous des dangers que je ne peux même pas voir, garde-nous des pièges de l'ennemi, éloigne de nous toute perturbation qui tente de voler notre repos, qui tente de semer l'inquiétude dans nos cœurs. Le Seigneur est mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Séphita, Psaume 91, 2. C'est dans cette certitude que je me retire. C'est dans cette certitude que je ferme les yeux pour la nuit. Père bien-aimé, je t'en supplie, protège mes rêves. Que mon esprit soit couvert par ta main pendant le sommeil. Qu'aucune pensée confuse, aucun souvenir douloureux, aucune peur cachée ne trouble mon repos. Que le sommeil que tu me donnes soit léger, paisible, réparateur. Je me couche et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, tu me fais demeurer en sécurité. Tef. Psaume 4, 8. Ah Seigneur, comme je désire ce repos en sécurité, comme mon cœur aspire à cette paix que seul ton amour peut donner. Protège aussi, Seigneur, les rêves de ceux qui sont avec moi dans cette maison. Garde le repos de mes parents, de mes enfants, de mon époux ou épouse, de mes frères et sœurs, de tous ceux qui partagent ce foyer avec moi. Que chacun de nous puisse sentir ton soin même en dormant. Que ton amour soit notre muraille, que ta présence soit notre abri, que ton nom soit notre bouclier. Que nul mal ne nous touche, qu'aucune flèche de l'ennemi ne trouve de brèche, qu'aucune angoisse n'envahisse le silence de la nuit. Père chéri, je prie aussi pour ceux qui sont loin mais qui habitent dans mon cœur, des proches qui vivent dans d'autres maisons,
des amis qui marchent avec moi sur le chemin de la vie, des frères dans la foi qui ont besoin de toi en ce moment. Que ta protection les atteigne chacun, que le Seigneur les garde là où ils sont, que le Seigneur les visite en cette heure avec ton amour, ta paix, ta présence qui console, qui fortifie, qui encourage. Seigneur, que nul d'entre eux ne se sente seul cette nuit. Que tous puissent sentir que le Seigneur est proche, aussi proche que l'air que nous respirons, aussi proche que le battement de notre cœur. Mon Dieu, je te demande, garde aussi mon propre cœur. Cette nuit, pendant que je dors, continue de travailler en moi. Garde mes sentiments, garde mes pensées, garde mes désirs, garde mes intentions. Que mon cœur reste ferme en toi, même dans le silence du sommeil. Que mes rêves soient purs, que mon âme repose en paix, que mon esprit soit renouvelé dans ton amour. Que le Seigneur dresse un mur de protection autour de mon être intérieur, afin que l'ennemi ne trouve aucun accès, qu'aucune tentation ne m'atteigne, qu'aucune inquiétude ne vole mon repos. Seigneur, délivre-moi des cauchemars, délivre-moi des sursauts de la nuit, délivre-moi des peurs cachées, des culpabilités tues, des douleurs inexprimées. Que tout cela soit dissous dans ta paix, que tout cela soit emporté par ton Saint-Esprit, pour que mon sommeil soit léger, pour que mon réveil soit joyeux, pour que mon cœur, en ouvrant les yeux le matin, puisse dire « Je me suis endormi et je me suis réveillé, car le Seigneur m'a soutenu. » Psaume 3, 5. Père, prends soin de ma maison, prends soin de ma vie, prends soin de tout ce qui est à moi, car tout ce qui est à moi est en réalité à toi. Je t'offre, Seigneur, ce que j'ai, ce que je suis, ce que j'espère, ce que je crains. Je t'offre mes rêves et mes peurs, mes projets et mes incertitudes. Je t'offre chaque recoin de ma maison, chaque mur, chaque objet, chaque souvenir qui habite ici. Que tout soit sous ta bénédiction, que tout soit sous ton regard, que tout soit gardé par ton amour. Seigneur, cette nuit, comme un berger veille sur ses brebis, veille sur moi, veille sur les miens. Que le loup ne s'approche pas, que le voleur n'entre pas, que le mal ne trouve pas d'ouverture. Que ta houlette et ton bâton nous consolent, nous guident, nous défendent. Psaume 23, 4. Que notre maison soit comme celle marquée par le sang de l'agneau lors de la nuit de la délivrance, et que le mal en passant voie le signe de ton amour et ne nous touche pas, ne nous vole pas, ne nous blesse pas. C'est feu, Exode 12, 13. Je te prie, Seigneur, protège cette nuit chaque âme qui prie avec moi, chaque cœur qui s'unit à cette supplication. Que cette prière soit un lien de lumière qui nous unit à ton cœur. Que ton Saint-Esprit traverse les foyers, entre par les portes, dans les chambres, dans les pensées, dans les rêves, et transforme tout en paix. Que ton esprit apporte un soulagement aux fatigués, un espoir à l'abattu, une consolation à l'affligé, une force aux faibles. Que tes anges apportent de bonnes nouvelles. Que ta présence soit ressentie dans chaque coin sombre, dissipant toute peur, toute crainte, toute tristesse. Père, que cette nuit, les enfants dorment en paix, que les anciens trouvent le réconfort dans le repos, que les jeunes soient gardés dans la pureté, que les malades soient visités par ton baume de guérison, que ceux qui pleurent soient entourés de ta consolation, que ceux qui se sentent seuls sachent qu'ils ne sont pas abandonnés. Car tu es le Dieu qui veille, le Dieu qui protège, le Dieu qui demeure quand tout le reste se tait, quand le monde se calme, quand la nuit recouvre la terre. Seigneur, que cette maison soit remplie de ta paix, que chaque pièce, chaque mur, chaque centimètre de cet endroit soit sanctifié par ta présence. Que les anges du Seigneur soient des sentinelles à notre porte, que ton nom soit la bannière sur notre maison, que le mal s'éloigne au son de ta voix, que l'ennemi fuit devant ta lumière, que ton amour nous couvre comme un manteau, que ton soin nous entoure comme une étreinte, que ton esprit soit notre abri. Maintenant, Seigneur, je respire profondément et je te remets cette nuit. Je me blottis sous tes ailes. Je me cache dans ton cœur. Je repose dans ta fidélité. Le Seigneur est celui qui te garde. Le Seigneur est ton ombre à ta main droite. Le soleil ne te frappera point pendant le jour, ni la lune pendant la nuit. CF. Psaume 121, 5-6.
Qu'il en soit ainsi, Seigneur. Que ton soin soit complet, que ta protection soit parfaite, que ta paix soit pleine en nous. Je me couche, Seigneur, avec mon cœur tourné vers toi. Je m'endors sous ton regard. Et je sais que, pendant que je dors, ton amour veille sur moi. Que mon réveil soit plein de gratitude, car ta bonté m'a soutenu encore une fois. Je te loue, Père, car tu es le Dieu qui protège, qui garde, qui délivre, qui veille, qui aime sans fin. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé, après t'avoir rendu grâce, après avoir confessé mes faiblesses et supplié ta protection, je viens maintenant devant toi, avec un cœur rempli de foi, une foi qui résiste, une foi qui persévère, une foi qui ne s'éteint pas même lorsque les vents contraires soufflent avec force. Seigneur, je viens devant toi avec mon âme ouverte et assoiffée de ta parole de vie. Je viens en cette nuit, lorsque le monde au dehors se tait, lorsque les lumières s'éteignent et que les peurs tentent de se faire entendre pour te dire « Je crois en toi, Seigneur. Je crois en ton amour, en ta puissance, en tes promesses éternelles qui ne faillissent jamais. Père, comme il est grand le défi de croire au milieu de l'affliction, comme il est difficile de garder les yeux fixés sur toi lorsque les vagues s'agitent et que les vents menacent la barque de notre vie. Mais c'est justement pour cela que je viens à toi cette nuit, parce que je sais que la foi dont j'ai besoin ne vient pas de moi. Elle vient de ton esprit qui me fortifie, qui me soutient, qui me relève lorsque mes genoux fléchissent. Seigneur, augmente ma foi, renforce mon espérance. Renouvelle en moi la certitude que même lorsque tout autour paraît obscurité, tu es la lumière qui ne s'éteint pas. Tu es le Dieu qui ne faillit pas. Tu es le Dieu qui est avec moi, même lorsque mes yeux ne te voient pas, même lorsque mes oreilles ne t'entendent pas. Père bien-aimé, en cette nuit, je veux te louer pour tes promesses. Des promesses qui sont un roc solide sous mes pieds. Des promesses qui sont un phare au milieu de la tempête. Des promesses qui sont un abri lorsque le froid de la solitude tente de m'envelopper. Des promesses qui me disent « Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. » Romains chapitre 8, verset 37. Des promesses qui m'assurent que rien, absolument rien, ne pourra me séparer de ton amour qui est en Jésus-Christ notre Seigneur. Ni la douleur, ni l'angoisse, ni la persécution, ni la faim, ni la nudité, ni le péril, ni l'épée, ni la mort, ni la vie, ni le présent, ni l'avenir, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature. Cf. Romains chapitre 8, versets 38 à 39. Ô Seigneur, que ton amour est grand, que ta parole est fidèle. Seigneur, je te loue parce que même dans les jours où le cœur se serre, même dans les nuits où l'âme pleure, tu restes le même. Tu restes Dieu. Tu restes amour. Tu restes fidèle. Et c'est en cela que je trouve refuge en cette nuit. Non dans l'absence de combat, mais dans la certitude que le Seigneur combat pour moi. C'est Exode chapitre 14, verset 14. Non dans l'absence de douleur, mais dans la conviction que tes mains sont étendues sur moi pour me délivrer et me sauver. Psaume 18, verset 16. Non dans l'absence de difficulté, mais dans la confiance que tu es mon bouclier, mon refuge, mon rocher, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Psaume 18, verset 2. Père chéri, qu'il est précieux de savoir que tu es le Dieu qui transforme les larmes en sourires, qui change le deuil en danse, qui fait naître l'espérance dans le désert de l'âme. Qu'il est précieux de pouvoir se reposer dans cette certitude. Les pleurs peuvent durer une nuit, mais la joie vient au matin. Psaume 30, verset 5. C'est pourquoi, en cette nuit, je te remets mes afflictions, je te remets mes douleurs, mes angoisses, mes peurs cachées, mes inquiétudes les plus profondes. Je te remets les blessures de l'âme, les luttes du cœur, les batailles de l'esprit. Je te remets tout, Seigneur, car je sais que tu prends soin de moi, car je sais que tu transformes l'affliction en victoire, la douleur en force, le désert en jardin. Seigneur, que cette nuit ma foi soit comme le roc solide qui ne vacille pas devant les tempêtes. Que mon espérance soit comme une ancre sûre, jetée dans ton cœur. Feshita, Hébreux chapitre 6, verset 19. Que mes pensées s'élèvent jusqu'à toi et trouvent le repos dans tes promesses.
Que mon esprit soit fortifié par ton amour qui ne faillit jamais. Que je puisse dire, comme le prophète, car le figuier ne fleurira pas, la vigne ne produira rien, le fruit de l'olivier manquera, les champs ne donneront pas de nourriture, les brebis disparaîtront du bercail, et il n'y aura pas de bœuf dans les étables. Mais moi, je me réjouirai en l'Éternel, je tressaillirai de joie dans le Dieu de mon salut. Téphésa, Habacuc, chapitre 3, versets 17 à 18. Père bien-aimé, je crois que ton amour m'enveloppe en cette nuit. Je crois que ta grâce me suffit. Éphésiens, deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. Je crois que ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. Je crois que tu es celui qui me donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. Première épître aux Corinthiens, chapitre 15, verset 57. Et parce que je crois, je me couche en paix. Je me repose en toi. Je me blottis sous tes ailes. Car je sais que tu es fidèle. Car je sais que tu es Dieu. Car je sais que ton amour est plus fort que n'importe quelle tempête, que n'importe quelle nuit sombre, que n'importe quelle affliction qui tente de m'abattre. Seigneur, en cette nuit, fortifie mon cœur dans l'espérance du jour nouveau qui va naître. Que, en fermant mes yeux pour le repos, je puisse déjà entrevoir par les yeux de la foi le soleil de ta miséricorde se levant à l'horizon. Que le nouveau jour apporte avec lui le renouvellement de tes promesses, l'accomplissement de ta parole, le signe de ta sollicitude. Que je puisse me réveiller avec le cœur rempli de gratitude, les lèvres pleines de louanges, l'âme pleine de paix. Que cette nuit mes pensées soient de captives à Christ. Maïtéa, deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 10, verset 5. Que mon esprit soit revêtu de ta vérité. Que mon cœur soit rempli de ta lumière. Que mon âme se berce dans tes promesses. Que mes rêves soient touchés par ton Saint-Esprit. Que tout en moi s'harmonise dans ta paix. Que les vents de l'affliction n'aient aucun pouvoir sur mon repos. Que la voix de l'ennemi se taise devant ta voix qui dit « Je suis avec toi, ne crains point ». Fi Ésaïe chapitre 41 verset 10 et 1. Seigneur, je crois qu'au long de cette nuit, tandis que je dors, tu restes debout à mes côtés, comme un gardien fidèle, comme un berger aimant, comme un père qui n'abandonne jamais l'enfant qu'il aime. Je crois que, tandis que le monde est couvert de silence, tu agis en ma faveur. Je crois que même lorsque mes yeux ne voient pas, tu prépares du neuf. Je crois que ta promesse s'accomplira, car fidèle est celui qui a promis. Hébreux chapitre 10 verset 23. Père, en cette nuit je choisis de croire, même sans comprendre. Je choisis de faire confiance, même sans voir. Je choisis d'attendre, même lorsque le cœur voudrait renoncer. Car tu es mon espérance, tu es mon partage. Tu es le Dieu qui fait toutes choses nouvelles, le Dieu qui transforme la croix en victoire, le Dieu qui fait du tombeau vide le signe de la vie éternelle, le Dieu qui a promis, et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matthieu chapitre 28 verset 20. C'est pourquoi je prie en cette nuit, avec foi, avec espérance, avec amour. Viens Seigneur, et demeure avec moi. Viens Seigneur, et renouvelle mon cœur. Viens Seigneur, et donne-moi la paix qui surpasse toute intelligence. Philippiens chapitre 4 verset 7. Viens Seigneur, et conduis-moi dans les sentiers de ta justice. Viens Seigneur, et fais de ma vie un témoignage vivant de ta grâce. Je te loue Père, car je sais que le nouveau jour apportera avec lui ta bonté renouvelée, ton amour répandu, ta présence fidèle. Je te loue car le nouveau jour sera une nouvelle occasion de te servir, de t'adorer, d'être un instrument de ta paix. Je te loue car même dans la nuit sombre, tu es ma lumière. Je te loue car même dans l'affliction, tu es ma victoire. Maintenant, Seigneur, tandis que mes yeux se ferment et que mon corps se recueille pour le repos, que mon âme continue de t'adorer, que mon cœur continue d'espérer en toi, que mon esprit reste uni à ton esprit, que mes rêves soient des rêves de paix, d'espérance, de promesses accomplies, que mon sommeil soit celui de celui qui a confiance, le sommeil de celui qui croit, le sommeil de celui qui aime. Seigneur, reçois cette prière comme un parfum agréable devant ton trône. Reçois cette supplication comme le chant de mon âme qui te cherche.
reçois cette louange comme l'écho de ma foi qui t'exalte. Et qu'au lever du jour, je puisse ouvrir les yeux sur un jour nouveau et dire « C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Réjouissons-nous et soyons dans l'allégresse. » Psaume 118, verset 24. Seigneur, mon Dieu, mon Père d'amour et de bonté, à la fin de cette prière, en clôturant ce jour qui m'a été donné par ta grâce, je plie les genoux devant toi avec un cœur rempli de gratitude, de révérence et de dessein. Après tant de moments passés en ta présence cette nuit, après t'avoir rendu louange, après avoir confessé mes faiblesses, supplié ta protection, réaffirmé ma foi dans tes promesses éternelles, je viens maintenant, Seigneur, réaffirmer le plus profond désir de mon être, vivre pour ta gloire. Père, c'est là mon plus grand désir, le but qui donne un sens à mon existence. Que chaque battement de mon cœur, chaque pensée de mon esprit, chaque parole de mes lèvres et chaque action de mes mains servent à exalter ton nom. Je reconnais, Seigneur, que c'est pour cela que j'ai été créé, que c'est pour cela que je respire, que c'est pour cela que je marche, pour te glorifier en tout ce que je suis, en tout ce que je fais, en tout ce que je rêve et espère. Comme le dit ta parole, soit donc que vous mangiez, soit que vous buviez, soit que vous fassiez quelque autre chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Apha, première épître aux Corinthiens, chapitre 10, verset 31. Merci Seigneur, pour tout ce que j'ai vécu en ce jour, pour les bons moments qui ont réchauffé mon cœur et fait naître un sourire sur mon visage, pour les petites joies qui passent si souvent inaperçues, le soleil qui a brillé sur moi, la nourriture qui a rassasié ma faim, la parole amie qui m'a réconforté, le regard généreux croisé sur mon chemin, le travail de mes mains, l'air qui a rempli mes poumons. Merci aussi, Seigneur, pour les moments difficiles, car je sais que même en eux, ton amour m'a soutenu. Merci pour les larmes qui m'ont fait grandir, pour les combats qui m'ont rendu plus fort, pour les épreuves qui m'ont appris à te faire encore davantage confiance. Je te consacre, Seigneur, tout ce que ce jour a apporté, mes réussites et mes fautes, mes victoires et mes chutes, mes paroles et mes silences, mes gestes et mes pensées. Je consacre le bien que j'ai pu faire et celui que je n'ai pas fait. Je consacre les pas que j'ai franchis et ceux que j'ai hésité à faire. Je consacre les rêves que j'ai nourris aujourd'hui et les déceptions qui m'ont aussi visité. Car tout, Seigneur, tout je le dépose devant toi comme un acte d'abandon et de confiance. Car je sais que tu accueilles même ce que je considère comme petit et imparfait, et de ton amour naît le neuf, le beau, l'éternel. Seigneur, cette nuit, je ne te rends pas seulement grâce, je te supplie, transforme-moi, façonne-moi comme le potier façonne l'argile dans ses mains. CF. Jérémie, chapitre 18, verset 6. Que ce jour que j'ai vécu ne s'achève pas seulement comme un jour de plus parmi tant d'autres, mais comme un pas de plus dans ton œuvre en moi. Que chaque expérience de ce jour soit utilisée par toi comme un instrument de façonnage, de sanctification, de transformation. Que mes chutes m'enseignent l'humilité, que mes succès m'enseignent la gratitude, que mes douleurs m'enseignent la compassion, que mes joies m'enseignent le partage. Que je ne perde rien de ce que j'ai vécu, Seigneur. Que tout serve à ma croissance en toi, à ma conversion continue, pour que mon cœur ressemble de plus en plus au tien. Renouvelle, Seigneur, mon intérieur. Fais naître en moi un esprit droit et constant. Purifie ce qui est encore souillé. Illumine ce qui est encore dans l'ombre. Réchauffe ce que le monde a tenté de refroidir. Que je ne sois pas aujourd'hui le même qu'hier. Que demain je sois déjà, par ta grâce, un peu plus à ton image, un peu plus ton Fils, un peu plus témoin de ton amour dans le monde. Car ce que je désire le plus, Seigneur, c'est vivre en communion avec toi. C'est laisser ta volonté s'accomplir en moi, dans chaque détail de mon existence, dans chaque choix, dans chaque geste, dans chaque parole. Père bien-aimé, je sais que seul je ne peux rien. Je sais que par moi-même je ne suis pas capable de devenir meilleur. C'est pourquoi je m'abandonne à toi, c'est pourquoi je te demande, transforme-moi. Agis en moi durant cette nuit. Que, pendant que je repose, ton esprit travaille au plus profond de mon être. Que,
Pendant que mon corps se repose, ton amour guérisse les blessures, efface les traces du péché, fortifie les vertus, fasse germer les fruits de ton esprit. Amour, joie, paix, patience, bonté, bienveillance, fidélité, douceur et maîtrise de soi, au Philippiens. Épître aux Galates, chapitre 5, versets 22 et 23. Seigneur, je crois que tu es le Dieu qui commence et qui achève la bonne œuvre dans la vie de ceux qui t'aiment. Épître aux Philippiens, chapitre 1, verset 6. Je crois que tu es avec moi à chaque étape du chemin, même quand je ne le perçois pas, même quand je ne comprends pas, même quand je faiblis. Je crois que ton amour ne renonce jamais à moi, que ta main ne me lâche jamais, que ton cœur ne se ferme jamais à mes supplications. C'est pourquoi, Seigneur, cette nuit encore, je t'offre tout. Je t'offre ce que j'ai vécu, ce que je suis, ce que j'ai, ce que j'espère, ce que je crains, ce que je cherche. Je t'offre mes rêves, mes peurs, mes projets, mes vides. Je t'offre ceux que j'aime, ceux qui marchent avec moi, ceux que tu as confiés à mes soins. Je t'offre mon avenir, mon présent, mon lendemain, car je sais, Seigneur, que dans tes mains tout trouve sa place, tout trouve son sens, tout trouve la paix. Maintenant, Seigneur, alors que la nuit s'approfondit et que le silence couvre la terre, je veux simplement reposer en toi. Je veux m'endormir dans la certitude que je suis aimé, que je suis gardé, que je suis conduit par toi. Je veux que la dernière pensée de ce jour soit un acte de louange. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. C'est Psaume 103, verset 1. Je veux que mon sommeil soit un acte de confiance. Le sommeil de celui qui sait que le Père veille sur ses enfants. Le sommeil de celui qui sait que le Seigneur agit en faveur de ceux qui le cherchent même pendant leur sommeil. Que cette nuit soit plus qu'un repos du corps. Qu'elle soit un renouvellement de l'âme. Qu'elle soit un temps saint, où ton esprit œuvre silencieusement en moi. Comme le jardinier qui, dans la quiétude de la nuit, prend soin du jardin pour qu'au matin, les fleurs s'ouvrent encore plus belles. Qu'il en soit ainsi de mon cœur, Seigneur. Que demain, au réveil, il soit plus à toi, plus généreux, plus patient, plus aimant, plus rempli de ta lumière. Père, je te loue, je te bénis, je t'exalte car je sais que tu m'écoutes. Je sais que tu accueilles cette prière. Je sais que tu réponds avec amour aux supplications de ton enfant. Je te loue car ta miséricorde me couvre. Ta grâce me soutient. Ton amour m'entoure. Je te loue car tu es le Dieu fidèle, le Dieu qui ne faillit jamais, le Dieu qui accomplit ses promesses, le Dieu qui demeure même lorsque tout autour change. Seigneur, je te déclare cette nuit avec toute la sincérité de mon cœur. Je t'aime. Je te fais confiance. Je te remets ma vie, mes jours, mes nuits, mes chemins. Je veux être à toi, Seigneur, aujourd'hui, demain et pour l'éternité. Et ainsi je termine cette prière en disant avec toute la foi de mon âme, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. C'est fait Psaume 23, verset 1. Et parce qu'il est mon berger, je me couche et je dors en paix, dans la certitude que le Seigneur veille sur moi, garde mon repos, et m'accorde une nouvelle aube pleine d'espérance. Dors en paix, car Dieu est avec toi. Et demain sera un nouveau jour de grâce et de victoire. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé et plein de miséricorde, en cette nuit où je me tiens encore une fois devant toi, après t'avoir rendu grâce, après m'être confessé, après avoir consacré mon être et mon foyer, je viens maintenant avec le cœur incliné dans l'intercession. Je viens, Seigneur, car je sais que ton amour n'est pas seulement pour moi, mais pour tous. Car je sais que tes yeux parcourent toute la terre, attentifs aux cris des affligés, sensibles aux gémissements des nécessiteux, prêts à secourir ceux qui se tournent vers toi. C'est pourquoi, Seigneur, je m'unis aux cris de tes enfants dispersés sur cette terre. Je me tiens dans la brèche, comme celui qui intercède non seulement pour lui-même, mais pour les autres. Car ainsi ton Saint-Esprit émeut mon cœur en cette nuit. Seigneur, je te demande pour les nécessiteux, pour ceux qui en cette heure se couchent pour se reposer, mais dont la couche est dure, l'oreiller insuffisant,
le ventre serré par la faim, les os transpercés par le froid, la poitrine oppressée par la solitude. Combien, Seigneur, n'ont en ce moment ni foyer, ni toit sûr, ni pain pour apaiser leur faim, ni main amie à tendre. Combien vivent en marge, oubliés, méprisés, ignorés par ce monde pressé. Mais je sais que tu ne les oublies pas. Je sais que tu les vois, que tu les connais, que tu les aimes. C'est pourquoi je te supplie. Secours les nécessiteux, mon Dieu. Réchauffe ceux qui ont froid. Nourris ceux qui ont faim. Embrasse ceux qui se sentent seuls. Que ton amour atteigne les abandonnés. Que ta provision rejoigne les démunis. Que ta lumière brille sur ceux qui marchent maintenant dans les ténèbres. Seigneur, je te demande pour les malades. Combien en cette heure sont alités dans des hôpitaux, dans des chambres obscures, dans des maisons modestes, luttant contre les douleurs, les fièvres, les maladies, la fatigue que leur corps ne supporte plus? Combien regardent le plafond et, en silence, versent des larmes que personne ne voit, se sentant fragiles, impuissants, petits devant le poids de la maladie? Mais je sais, Seigneur, que tu es le Dieu qui guérit, le Dieu qui visite le malade, le Dieu qui touche de ses mains pleines d'amour et de puissance, et qui apporte la guérison au corps et à l'âme. C'est pourquoi je te supplie, passe dans les lits des hôpitaux, passe dans les chambres des maisons humbles, passe dans les couloirs où règne l'angoisse et apporte ton baume de paix, ton remède de vie, ta guérison qui transforme et renouvelle. Seigneur, souviens-toi de ceux qui souffrent en silence de douleurs cachées, de maladies de l'âme, de maux que les médecins ne comprennent pas, de blessures que nul ne voit. Souviens-toi de ceux qui luttent contre l'extrême fatigue, la tristesse profonde, l'anxiété qui étouffe, la peur qui paralyse, le découragement qui refroidit la foi. Que ton Saint-Esprit soit, en cette nuit, le soulagement du cœur abattu, la force de l'esprit lassé, le souffle d'espoir dans la vie de celui qui a presque renoncé. Comme le dit ta parole, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. CCF, Psaume 103, verset 3. Qu'il en soit ainsi, Seigneur. Que ta guérison soit pleine, soit complète, soit présente. Père, je te demande pour les endeuillés, pour ceux qui en cette nuit ressentent l'absence de ceux qu'ils aiment, pour la chaise vide, pour le silence qui fait mal, pour le souvenir qui serre la poitrine. Seigneur, console les cœurs qui pleurent, essuie les larmes de ceux qui sont en deuil, embrasse ceux qui restent, donne-leur la force d'avancer, l'espérance de continuer, la paix pour se reposer. Qu'ils sachent que tu es le Dieu de toute consolation. Deuxième épître aux Corinthiens chapitre 1, versets 3 et 4. Le Dieu qui transforme le deuil en allégresse, les pleurs en joie, le vide en nouveau départ. Que ton Saint-Esprit soit en cette nuit le baume des douleurs les plus profondes. Que nul endeuillé ne se sente seul, car tu es proche de ceux qui ont le cœur brisé, et tu sauves ceux qui ont l'esprit abattu. Seph, Psaume 34, verset 18. Seigneur, j'intercède aussi pour les égarés, pour ceux qui se sont éloignés de toi, pour ceux qui errent sans direction, pour ceux qui ne te connaissent pas encore, pour ceux qui cherchent dans le monde ce que seul ton amour peut offrir. Combien, Seigneur, tentent de combler le vide avec des choses qui ne rassasient pas. Combien se perdent dans les illusions du péché, dans les fausses promesses, dans les pièges de l'ennemi. Père bien-aimé, atteins-les en cette nuit de ta grâce. Touche leur cœur de ton amour. Réveille ceux qui dorment dans le sommeil du monde. Libère ceux qui sont enchaînés par le mensonge, l'erreur, la vanité, la rébellion. Ramène les enfants qui se sont éloignés, comme le père de l'enfant prodigue qui attend sur le chemin, qui court à sa rencontre, qui l'embrasse, qui pardonne, qui restaure, s'il faut. Évangile selon Luc chapitre 15, verset 20. Que cette nuit, Seigneur, des âmes soient touchées par ton Saint-Esprit. Que là où règnent les ténèbres, ta lumière brille. Que là où le péché abonde, ta grâce surabonde. Épître aux Romains chapitre 5, verset 20. Que là où règne la mort spirituelle, ta vie fleurisse. Que là où se trouve le mensonge, ta vérité libère. Seigneur, sauve, rachète, transforme, renouvelle. Que les maisons autour, que les foyers de ma rue, de mon quartier, de ma ville,
soient visités par ton amour. Que la paix du Seigneur entre par leurs portes, que ton nom soit invoqué. Que les cœurs s'ouvrent à ton appel. Que cette nuit, pendant que tant se repose, ton esprit agisse, touche, remue, réveille, sauve. Seigneur, je te demande pour ceux qui servent les autres, pour les médecins et les infirmiers qui veillent sur les malades, pour les pompiers, les policiers, les agents de sécurité qui veillent pendant que d'autres dorment, pour les missionnaires qui, en cette nuit, sont en terre lointaine, apportant ta parole à ceux qui ne te connaissent pas encore. Pour ceux qui travaillent dans le silence de la nuit, pour que le monde continue de tourner. Garde-les, Seigneur, fortifie-les, protège-les, donne-leur la paix, donne-leur la santé, donne-leur du courage, donne-leur l'assurance que tu es avec eux. Père, je te demande encore pour ceux qui, en cette nuit, subissent la persécution à cause de ton nom. Pour ceux qui, en tant d'endroits dans ce monde, souffrent pour confesser leur foi en toi. Pour ceux qui sont emprisonnés, humiliés, blessés, calomniés, rejetés parce qu'ils sont à toi. Donne-leur la force, Seigneur. Donne-leur le courage. Donne-leur la fidélité jusqu'au bout. Qu'ils sentent ton étreinte. Qu'ils sachent que ton esprit est avec eux. Qu'ils soient des témoins vivants de ton amour, de ta puissance, de ta gloire. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Fanny. Évangile selon Matthieu chapitre 5, verset 10. Seigneur, en cette nuit, je te demande pour chaque maison autour de la mienne, pour chaque famille qui se repose maintenant, pour chaque enfant qui dort, pour chaque vieillard qui repose, pour chaque jeune qui rêve, pour chaque adulte qui lutte. Que ta paix règne dans ces foyers, que les anges du Seigneur campent autour de chacun, que le mal soit éloigné, que l'ennemi soit vaincu, que ton nom soit glorifié, que cette nuit, aucun drame, aucun accident, aucune douleur imprévue ne nous atteigne, que tout soit gardé par tes mains puissantes. Et enfin, Seigneur, je te demande, fais de moi aussi un instrument de ta paix, que demain au réveil, je puisse être une réponse à la prière de quelqu'un, que mes mains servent, que ma bouche console, que mon regard accueille, que mon cœur aime. Que je ne sois pas seulement celui qui prie pour les autres, mais aussi celui qui se donne, qui se livre, qui se met au service. Car la véritable intercession est l'amour en action. C'est la prière qui devient geste, c'est le cri qui devient vie. Seigneur, merci car tu entends la prière de tes enfants. Merci car tu te penches pour écouter le cri des humbles. Merci car ton amour est plus grand que toutes les douleurs, que toutes les pertes, que toutes les peurs. Merci car en cette nuit, tandis que mes yeux se ferment, tu continues d'agir. Tu continues de sauver, de guérir, de consoler, de restaurer, de libérer. Tu continues d'être Dieu. Que cette nuit soit une nuit de paix pour moi, pour les miens, pour tous ceux pour qui j'ai intercédé. Que le repos soit un don venu d'en haut. Que l'aurore soit pleine d'espérance. Que ta volonté s'accomplisse en nous, dans notre maison, dans notre monde. Et qu'au réveil, mon cœur puisse dire, grand est le Seigneur et digne de louange. Fils Psaume 145, verset 3. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé, alors que je me retire en cette nuit, lorsque le monde dehors est couvert du manteau de l'obscurité et que le ciel s'illumine de l'éclat des étoiles que tu as toi-même placées à leur place, j'incline mon cœur devant toi en louange. Une louange qui jaillit du plus profond de mon âme, une louange débordante de gratitude pour tout ce que j'ai vécu en ce jour. Une louange pour tes œuvres, Seigneur, pour tes grands et petits miracles, pour tes interventions silencieuses, pour tes signes discrets mais si réels. Une louange parce que tu as été avec moi à chaque instant, à chaque souffle, à chaque pas. Comment ne pas te louer, Seigneur, en contemplant la grandeur des œuvres de tes mains? Comment ne pas t'adorer quand je regarde en arrière et que je vois que dans chaque détail du jour se trouvait ton soin, ton amour, ta présence? Père, le soleil qui a réchauffé mon visage aujourd'hui était ton œuvre. Le vent léger qui a effleuré ma peau était ton souffle. La pluie qui est tombée, lavant la terre,
était un don de ton ciel. La nourriture qui est arrivée jusqu'à ma table, l'air qui a rempli mes poumons, le bref repos qui a soulagé la fatigue de mon corps, tout est ta grâce. Et c'est pourquoi mon cœur te glorifie en cette nuit. Seigneur, tu es le Créateur de toutes choses. Toi qui as mesuré les eaux dans le creux de ta main, qui as pesé les montagnes avec une balance, qui as dispersé les étoiles dans le firmament et les as appelées par leur nom. Féléché, Isaïe 42, 26. Toi qui d'un geste fais naître le jour et fais reposer la nuit. Toi qui gouvernes silencieusement l'univers, mais qui inclines aussi ton oreille aux cris de tes enfants. Comme il est merveilleux de savoir que le Dieu qui soutient les cieux et la terre est le même qui aujourd'hui a soutenu ma marche, le même qui aujourd'hui a veillé sur moi, le même qui aujourd'hui a guidé mes pas, même si je ne l'ai pas toujours perçu. Je te loue, Seigneur, pour les miracles que j'ai vécus en ce jour. Pour les miracles que mes yeux distraits n'ont peut-être pas reconnus comme tels, mais qui ont été, oui, des manifestations de ton amour. Parce que le miracle, c'est d'ouvrir les yeux et de voir le soleil se lever. Le miracle, c'est de pouvoir entendre le rire de ceux que nous aimons. Le miracle, c'est d'avoir du pain sur la table, de l'eau à boire, un abri pour se reposer. Le miracle, c'est le cœur qui bat, c'est le corps qui bouge, c'est l'esprit qui pense, c'est l'âme qui ressent. Le miracle, c'est l'espérance qui, même après les luttes du jour, demeure vivante. Le miracle, c'est ta main tendue sur moi, invisible aux yeux, mais perceptible au cœur. Père, je te glorifie pour les grands miracles que tu as accomplis, pour les délivrances que je n'ai pas toujours vues, mais que je sais avoir eu lieu, pour les dangers écartés, pour les pièges de l'ennemi déjoués, pour les portes que tu as ouvertes, pour les réponses données, pour les chemins que tu as aplanis, pour les moments où ta paix a enveloppé mon être au milieu de l'agitation, pour les moments où ton amour m'a relevé quand le poids du jour voulait m'abattre, pour les moments où ton Saint-Esprit a parlé à mon cœur et m'a montré ce qu'il fallait faire, ce qu'il fallait dire, comment être meilleur. Seigneur, en cette nuit, en contemplant le ciel étoilé, je te loue parce que ta création est parfaite. Chaque étoile qui brille là-haut est un signe de ta grandeur. Chaque détail de l'univers révèle ta puissance. Chaque fleur qui a éclos aujourd'hui, chaque oiseau qui a chanté à l'aube, chaque goutte de rosée qui s'est formée sur l'herbe proclame ta gloire. Comme le dit ta parole, les cieux racontent la gloire de Dieu, et le firmament annonce l'œuvre de ses mains. Psaume 19, 1. Et moi, Seigneur, je fais chœur avec la création. Moi aussi, je proclame ta gloire. Moi aussi, j'annonce tes merveilles. Moi aussi, je veux être un signe de ton amour dans le monde. Père bien-aimé, je te glorifie en cette nuit parce que tu es en tout et au-dessus de tout. Tu es dans l'éclat des étoiles et dans le silence de la nuit. Tu es dans le sourire d'un enfant et dans le regard fatigué d'un vieillard. Tu es dans la simplicité du quotidien et dans la grandeur de tes œuvres. Tu es dans les petites choses et dans les grandes choses. Et qu'il est bon de pouvoir se reposer dans cette certitude. Tu es Dieu au-dessus de tout. Tu es Dieu en tout. Tu es Dieu pour l'éternité. Merci Seigneur, parce que ta création m'enseigne à t'aimer. Parce qu'en contemplant ton monde, mon cœur s'élève en louange. Parce qu'en percevant ton soin dans chaque détail, ma foi se fortifie. Merci parce que tes œuvres ne cessent jamais, parce que ton amour ne s'épuise pas, parce que ta fidélité se renouvelle chaque matin. Chisef. Lamentation 3, 22, 23. Merci parce qu'aujourd'hui encore, tu t'es révélé à moi dans la beauté de la vie, dans l'harmonie de la nature, dans la force de tes miracles, dans la tendresse de tes gestes. Seigneur, que cette nuit je puisse dormir avec le cœur rempli de gratitude, avec l'âme en paix, avec l'esprit serein, parce que je sais que tu es avec moi. Je sais que le Seigneur qui a créé les étoiles et les soutient en place est le même qui me soutient. Je sais que le Seigneur qui a donné des ordres à la mer et lui a fixé une limite est le même qui fixe une limite au mal qui tente de m'atteindre. Je sais que le Seigneur qui a fait pleuvoir la manne dans le désert est le même qui pourvoit le pain sur ma table.
Je sais que le Seigneur qui a fait jaillir l'eau du rocher est le même qui apaise ma soif la plus profonde. Père, je te loue parce qu'aujourd'hui, j'ai été témoin de ton soin. Je te loue parce que chaque instant du jour a été ton don. Je te loue parce que chaque détail de mon chemin a été sous ton regard. Je te loue parce que, même quand je me suis laissé distraire par les choses du monde, tu es resté attentif, tu es resté fidèle, tu es resté à mes côtés. Je te loue parce que tu ne m'abandonnes jamais, tu ne m'oublies jamais, tu ne te lasses jamais de m'aimer. Et maintenant, Seigneur, en terminant cette prière, je déclare: tu es digne de toute louange, de toute adoration, de tout honneur et de toute gloire. Les cieux t'exaltent, la terre te célèbre, et mon cœur s'incline devant toi avec révérence et amour. Que mon sommeil soit une louange, que mon repos soit une louange, que chaque battement de mon cœur durant cette nuit soit un chant silencieux de gratitude, et qu'au matin je puisse ouvrir les yeux, et encore une fois bénir ton saint nom. Seigneur, reçois la louange de ta création, reçois la louange de ma vie, reçois la louange de mon cœur. Béni soit le nom du Seigneur, dès maintenant et à jamais, du lever du soleil jusqu'à son coucher, que le nom du Seigneur soit loué. Psaume 113, 2, 3. Que cette nuit, en regardant le ciel, je me souvienne toujours que tu es plus grand que tout problème, plus grand que toute lutte, plus grand que toute affliction. Que l'éclat des étoiles me rappelle que ta lumière ne s'éteint jamais, que ton amour ne se lasse jamais, que ta présence ne s'absente jamais. Je te glorifie, Seigneur, pour les œuvres du jour, pour les miracles que j'ai vécus, pour la beauté de la création qui repose sous le ciel étoilé. Je te glorifie parce que tu es Dieu, parce que tu es Père, parce que tu es l'amour éternel et fidèle. Et je déclare en cette nuit: sois exalté, ô Dieu, au-dessus des cieux, que ta gloire soit sur toute la terre. Papharaë, Psaume 57, 11. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé, en cette nuit qui s'approfondit dans le silence et le mystère de ta sollicitude, je me tiens encore une fois devant toi. Après avoir remercié, confessé, intercédé, après t'avoir loué pour les œuvres de ce jour, je viens maintenant, Seigneur, avec le cœur incliné et plein de confiance, te supplier. Fortifie-moi pour le lendemain. Fortifie-moi pour les défis que le nouveau jour apportera. Soutiens-moi dans la marche, renouvelle en moi mes forces, répands sur mon être ta grâce qui recrée tout. Père, tu connais mon cœur, tu vois ce que personne d'autre ne voit. Tu sais les combats que je porte dans mon âme, les fardeaux que je porte sur mes épaules, les peurs que j'essaie de cacher, les luttes que je mène en silence. C'est pourquoi je te demande, cette nuit, tandis que mes yeux se ferment pour le repos, viens, Seigneur, par ton Saint-Esprit, et remplis mon intérieur d'un courage nouveau, d'ardeur, de volonté de poursuivre. Renouvelle en moi la vigueur du corps, mais surtout la force de l'esprit, car je sais que les plus grands combats ne se livrent pas au dehors, mais à l'intérieur de nous. Seigneur, je sais que le nouveau jour viendra avec ses joies et ses douleurs, ses surprises et ses défis, ses opportunités et ses épreuves. C'est pourquoi, Père, je ne veux pas me réveiller en comptant sur moi-même. Je ne veux pas affronter ce qui viendra en comptant seulement sur mes propres forces, car je sais qu'elles sont peu nombreuses, car je sais qu'elles sont fragiles, car je sais que sans toi, je ne peux rien faire. Voir Évangile selon Jean chapitre 15, verset 5. Je veux, Seigneur, me lever au matin qui viendra et marcher main dans la main avec toi, assuré dans tes bras, confiant dans ta présence, protégé par ton amour. Père bien-aimé, cette nuit je te supplie, fortifie ma foi, car il y aura des moments où les circonstances tenteront d'ébranler mon cœur, où les tempêtes de la vie tenteront d'assombrir l'horizon de l'espérance. Fortifie ma foi pour que je ne perde pas courage, pour que je ne chancelle pas, pour que je ne renonce pas, que je sache regarder au-delà des nuages sombres et voir le soleil de ta promesse. Que je sache entendre ta voix au milieu de la tempête, cette voix qui dit « Ne crains point, car je suis avec toi. Ne sois pas effrayé, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. » Voir livre d'Isaïe chapitre 41 verset 10. Seigneur,
Fortifie mon cœur pour que je sois fidèle dans les petites choses du quotidien. Que je sois fidèle dans le peu, afin que tu me confies beaucoup. Voir Évangile selon Matthieu chapitre 25 verset 23. Que je ne me laisse pas vaincre par la fatigue, par le découragement, par la routine qui parfois semble trop lourde. Que je sache transformer l'ordinaire en extraordinaire par la force de ton amour. Que mon travail, mes devoirs, mes engagements, tout soit pour ta gloire, tout soit accompli avec joie, tout soit offert comme une prière vivante devant toi. Père, fortifie mes pensées pour que je ne me perde pas dans les inquiétudes, dans les craintes vaines, dans les préoccupations inutiles. Que mon esprit soit revêtu de ta paix, qu'il soit captif de ta vérité. Voir deuxième épître aux Corinthiens chapitre 10 verset 5. Que le nouveau jour ne me trouve pas l'esprit abattu, mais le cœur prêt, disponible, désireux d'accomplir ta volonté. Que les défis ne soient pas un motif de crainte, mais une occasion de voir ta main agir, de témoigner de ta fidélité, d'apprendre à faire plus confiance, à dépendre davantage, à aimer davantage. Seigneur, fortifie ma voix pour que, face aux difficultés, je sache proclamer des paroles de vie, que je sois un instrument de ta paix, que ma bouche soit une source de bénédiction, que mes lèvres soient des messagères d'espérance. Que ma parole, mes actes, mon silence soient des signes de ton amour dans le monde. Que face aux provocations, je sache répondre avec douceur. Que face aux critiques, je sache me taire avec humilité. Que face aux injustices, je sache me confier en ta justice. Père bien-aimé, fortifie mes mains pour que je tende l'aide à celui qui en a besoin. Pour que je ne me replie pas sur moi-même, mais que je m'ouvre au prochain, au frère, à celui qui croise mon chemin. Que le nouveau jour ne soit pas seulement un jour de plus pour moi, mais une chance de faire le bien, de semer la paix, de bâtir des ponts, de porter ta lumière là où il y a des ténèbres. Fortifie mes pas pour que je marche dans ta voie, pour que je ne m'égare ni à droite ni à gauche, pour que je ne trébuche pas sur les pierres du péché, ni ne tombe dans les pièges du monde. Seigneur, cette nuit je te demande, donne-moi la sagesse pour le nouveau jour. Donne-moi le discernement pour choisir ce qui te plaît. Donne-moi le courage de renoncer à ce qui t'offense. Donne-moi la sensibilité pour percevoir ta voix au milieu du bruit du monde. Donne-moi la sérénité pour agir avec prudence, avec bonté, avec justice. Que mon regard soit pur, que mon cœur soit pur, que mon esprit soit ferme. Que le nouveau jour soit en tout une occasion de mieux te servir. Père, je sais qu'il n'y aura pas de victoire sans combat. Je sais qu'il n'y aura pas de croissance sans effort. Je sais qu'il n'y aura pas de maturité sans croix. C'est pourquoi, Seigneur, je ne te demande pas d'éloigner les défis, mais de me préparer à les affronter. Que ta grâce me suffise. Voir deuxième épître aux Corinthiens chapitre 12, verset 9. Que ta force s'accomplisse dans ma faiblesse. Que ton amour me couvre, me protège, me soutienne. Que je sache, à chaque aurore nouvelle, que je ne marche pas seul. Que tu es avec moi. Que tu es pour moi. Que tu es le Dieu qui me fait vainqueur. Seigneur, que cette nuit ton Saint-Esprit renouvelle en moi la vigueur du courage, de la foi, de l'espérance. Que pendant que je dors, tu me fortifies pour qu'au réveil j'avance comme celui qui sait que tu marches devant lui, comme celui qui sait que tu as déjà préparé le chemin, comme celui qui sait que tu as déjà ouvert les portes, déjà renversé les murailles, déjà défait les liens, déjà éclairé les pas. Que je me réveille en sachant que tu m'entoures par derrière et par devant. Voir Psaume 139, verset 5. Que ton amour m'enveloppe comme un bouclier, que ta paix me guide comme une lumière. Père, que le nouveau jour soit un temps de grâce, qu'il soit un temps de renouveau, de recommencement, de bénédiction. Que chaque aurore soit le signe de ta fidélité, que chaque opportunité soit une occasion de t'aimer davantage, de servir davantage, de croître davantage. Que ma vie, Seigneur, soit une louange en action, que mon histoire soit un témoignage de ton amour, que ma marche soit un reflet de ta lumière. Je te loue, Seigneur, car je sais que tu entends cette prière.
Je sais que tu te penches pour écouter le cri de ceux qui te cherchent. Je sais que tu ne méprises pas le cœur contrit, le cœur assoiffé, le cœur qui désire faire ta volonté. C'est pourquoi, Seigneur, je te remets le nouveau jour qui viendra. Je te remets mon être, mon temps, mes dons, mes limites. Je te remets mes peurs et mes espérances, mes échecs et mes rêves. Que tout soit à toi, Seigneur. Que tout soit pour ta gloire. Maintenant, Seigneur, tandis que mes yeux se ferment et que mon corps entre dans le repos, fais aussi reposer en toi mon âme. Que le sommeil soit léger, paisible, réparateur. Que ta main soit sur moi. Que tes anges gardent mon repos. Que ton esprit renouvelle mon être. Et qu'au matin, ma première pensée soit louange à ton nom. Mon premier geste soit un abandon. Mon premier mot soit gratitude. Et mon premier pas soit en direction de ta volonté. Je conclus cette prière, Seigneur, en réaffirmant ma foi. Tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Voir Psaume 91, verset 2. Et parce que je me confie en toi, je me couche et je dors en paix, sûr que tu me soutiens, sûr que tu me renouvelles, sûr que tu me prépares à ce qui viendra. Repose-toi, mon cœur. Le Seigneur est avec toi, et le lendemain est dans les mains de celui qui ne faillit jamais. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé, à la fin de cette nuit de prière, après t'avoir loué, après t'avoir remercié, après avoir intercédé auprès de toi pour les autres, après t'avoir supplié de me donner des forces pour demain, je viens maintenant, dans le profond silence de l'âme, avec le cœur apaisé devant toi, te demander, accorde-moi ton repos. Accorde-moi, Seigneur, le repos de tes bien-aimés, ce repos qui ne vient pas seulement des yeux qui se ferment, mais de la paix qui naît lorsque nous savons que tu prends soin de nous. Le repos de celui qui peut déposer ses fardeaux, laisser les combats, abandonner ses peurs et simplement se reposer sur tes genoux. Père, cette nuit, je te demande, pacifie mon âme. Fais taire en moi les voix de l'inquiétude, les bruits des préoccupations, les pensées qui s'obstinent à errer sur les chemins du jour passé et sur les sentiers du lendemain qui n'est pas encore arrivé. Aide-moi, Seigneur, à apaiser mon cœur, à faire taire mon esprit, à calmer mon âme. Que cette nuit je puisse me reposer comme un enfant dans les bras de son Père. Que je puisse dire comme le psalmiste, je me couche en paix et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, tu me fais vivre en sécurité. Psaume 4, 8. Je te demande, Seigneur, que cette nuit ton Saint-Esprit enveloppe mon être comme un manteau doux, comme une étreinte silencieuse, comme une brise qui rafraîchit et console. Que tout le poids laissé par la journée soit maintenant enlevé par ton amour. Que toute tension accumulée dans les muscles, dans les pensées, dans le cœur, soit dissoute dans ta présence. Que je puisse, Seigneur, fermer les yeux et tout te remettre, les réussites et les erreurs, les victoires et les chutes, les paroles dites et les paroles tues, les gestes accomplis et les gestes remis. Que tout soit à toi et qu'ainsi tout trouve la paix. Père bien-aimé, je te supplie un repos réparateur pour mon corps, que ce sommeil soit une bénédiction. Que le repos de cette nuit soit un remède, que chaque cellule se renouvelle, que chaque membre se fortifie, que chaque fibre se régénère sous ta protection. Délivre-moi des insomnies qui troublent, des rêves lourds qui perturbent, des agitations qui volent le repos. Que mon sommeil soit léger comme la brise, profond comme la mer, paisible comme la nuit gardée par toi. Que je puisse me réveiller renouvelé, fortifié, prêt pour le nouveau jour que tu voudras bien accorder. Seigneur, combien de fois j'apporte au lit les fardeaux de la journée, les peurs du lendemain, les douleurs du passé. Combien de fois mes yeux se ferment, mais mon cœur reste éveillé, ruminant, souffrant, luttant. Aujourd'hui, Seigneur, je veux déposer sur toi toutes mes inquiétudes, car je sais que tu prends soin de moi. Fin première lettre de Pierre 5, 7. Aujourd'hui, je veux véritablement me reposer, car je sais que ton amour veille sur moi, car je sais que ton regard ne se ferme pas, car je sais que ton soin ne faillit pas. Il donne le sommeil à ses bien-aimés. Psaume 127, 2. Je reçois, Seigneur, ce cadeau. J'accueille ce don. Je m'abandonne à ce geste de ton amour. Que cette nuit, Père, la paix qui vient de toi
remplisse chaque espace de mon être, qu'elle entre par les fenêtres de mon âme comme le vent frais de l'aube, qu'elle envahisse les recoins les plus cachés du cœur, qu'elle efface les ombres, qu'elle réchauffe les lieux froids, qu'elle guérisse les blessures ouvertes, qu'elle emporte la culpabilité, le ressentiment, la peur, la tristesse, qu'il ne reste que ta lumière, qu'il ne reste que ton amour, qu'il ne reste que la certitude que je t'appartiens et que rien, absolument rien ne pourra me séparer de ton soin. C'est fait, lettre aux Romains 8, 38, 39. Seigneur, que cette nuit, ton nom soit le dernier prononcé dans mes pensées, avant que le sommeil n'arrive. Que ta présence soit la dernière ressentie avant que le monde ne se taise autour de moi. Que ton amour soit le dernier que j'embrasse avant que mes yeux ne se ferment. Et qu'au matin, la première pensée soit gratitude, le premier regard soit vers le ciel, le premier geste soit offrande. Je te demande, Père, que la sérénité qui vient de toi s'installe au plus profond de mon être. Que j'apprenne à vraiment me reposer. Que je sache qu'alors que je dors, tu agis en ma faveur. Tu gardes ma maison. Tu me délivres du mal. Tu commandes autant. Tu soutiens le monde. Tu veilles sur nous tous. Comme le dit ta parole. Le gardien d'Israël ne sommeille ni ne dort. Cf. Psaume 121, 4. C'est pourquoi je peux, oui, me reposer. C'est pourquoi je peux fermer les yeux en paix. Car celui qui veille sur moi ne se fatigue pas, ne s'assoupit pas, ne faillit pas. Père, je te prie que cette nuit, ta paix atteigne aussi ceux que j'aime. Que chacun d'eux, où qu'il soit, ressente ton étreinte, ressente ta protection, ressente ta consolation. Que les enfants dorment en sécurité, que les personnes âgées reposent en paix, que les jeunes aient des rêves d'espérance, que les malades trouvent un soulagement, que les affligés soient consolés, que ceux qui sont loin se sentent proches par ton amour qui rejoint tout. Seigneur, s'il reste en moi quelque crainte, quelque angoisse, quelque tourment qui tente de résister à la paix, je te le remets maintenant. Je dépose à tes pieds ce que je ne sais résoudre. Je te donne ce que je n'ai pas la force de porter. Je te confie ce que mon cœur ne peut comprendre. Car je sais que tu es Dieu. Je sais que tu es amour. Je sais que tu es fidèle. Et cela me suffit. Cela m'apaise. Cela me permet de me reposer. Que cette nuit, Seigneur, tes anges soient autour de mon lit. Que ta main soit sur ma tête. Que ton esprit soit en mon être. Que ton nom soit l'abri de mon âme. Que ton amour soit le repos de mon cœur. Que ta paix soit le chant silencieux qui berce mon sommeil. Je te loue, Père, car je sais que tu entends cette prière. Je sais que tu accueilles cette demande. Je sais que tu accordes ce repos. Je te loue car le sommeil est ton don, ton présent, l'expression de ton soin, le signe de ton amour. Je te loue car ta paix est plus grande que les inquiétudes de mon cœur. Je te loue car ton soin est plus grand que les dangers de la nuit. Je te loue car ton amour est plus grand que tout. Seigneur, maintenant je me couche et je me couche en toi. Je m'endors et je m'endors dans ton amour. Je repose et je repose sous tes ailes. Je ferme les yeux et je sais que ton regard reste attentif. Je me tais et je sais que ton esprit continue d'intercéder pour moi par des soupirs inexprimables. CSF. Lettre aux Romains 8, 26. Je m'arrête et je sais que ton cœur continue de battre pour moi, avec un amour éternel, avec une fidélité sans fin. Que cette nuit soit sainte, que ce sommeil soit une bénédiction, que ce repos soit un renouvellement, et qu'au matin je puisse ouvrir les yeux sur un nouveau jour et dire « Je te rends grâce, Seigneur, car une fois de plus ta bonté m'a soutenu. Amen. » Seigneur, mon Dieu, mon Père bien-aimé et fidèle, en cette fin de nuit, au terme de cette longue prière que je t'ai offerte de tout mon cœur, je viens devant toi une fois encore, avec révérence, avec amour, avec une espérance renouvelée, pour réaffirmer ma confiance dans tes promesses et mon abandon total à tes soins. Père, en regardant en arrière et en contemplant ce jour qui s'achève sous ton regard bienveillant, en contemplant le ciel sombre parsemé d'étoiles qui annoncent la grandeur de ta création, je déclare:
Tu es le Dieu en qui je me confie, le Dieu en qui j'espère, le Dieu que je sers. Seigneur, qu'il est bon de reposer à la fin de ce jour avec l'âme pleine d'espérance, cette espérance qui ne s'appuie pas sur moi, sur mes mérites, sur mes forces, mais qui s'appuie entièrement sur toi, sur ton amour, sur ta fidélité, sur ta parole qui ne faillit jamais. Comme le dit ton écriture, le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront point. Fin. Évangile selon Matthieu 24e chapitre 35e verset. Et c'est là que je trouve refuge cette nuit. Dans ta parole, dans tes promesses, dans ton amour qui ne finit jamais, dans la certitude que tu es fidèle, que tu veilles sur moi, que tu prends soin de ma vie dans les moindres détails. Père, en cette nuit, je renouvelle devant toi ma confiance. Je réaffirme que je crois en ta sollicitude. Je réaffirme que je me confie en ton agir, même quand je ne comprends pas, même quand je ne vois pas, même lorsque le silence de la nuit semble trop profond. Je me confie parce que je sais que tu agis en faveur de ceux qui espèrent en toi. Aphaï, livre d'Ésaïe 64e chapitre 4e verset. Je me confie parce que je sais que tu es le Dieu qui garde l'entrée et la sortie, hier, aujourd'hui et demain. Psaume 121e chapitre 8e verset. Je me confie parce que je sais que tu as le contrôle de toutes choses et que rien n'échappe à ta puissance. Seigneur, je te loue parce que ta sollicitude m'a accompagné tout au long de ce jour, pour les chemins que j'ai parcourus, pour les rencontres que j'ai vécues, pour les dangers dont tu m'as délivré, pour les bénédictions que tu as répandues. Je te loue parce que, même dans les heures où mon cœur a vacillé, tu es resté à mes côtés. Même dans les heures où ma foi semblait petite, ton amour a été grand. Même dans les heures où la fatigue voulait m'abattre, ton esprit m'a soutenu. Pour tout cela, Père, je te bénis cette nuit. Pour tout cela, j'élève ma louange, car tu es le Dieu qui ne faillit jamais, le Dieu qui n'abandonne jamais, le Dieu qui n'oublie jamais ses enfants. Et maintenant, Seigneur, alors que je me prépare au repos, je te remets le plus profond dessein de mon être, vivre pour ta gloire. Que, au réveil d'un nouveau jour, ma première pensée soit pour toi. Que mon premier mot soit « Merci Seigneur, car ta miséricorde s'est renouvelée sur moi. » Céph. Lamentation de Jérémie, 3e chapitre, 22e à 23e verset. Que mon premier geste soit un geste d'abandon, de consécration, de louange. Que chaque heure du nouveau jour soit vécue comme un acte d'adoration. Que chaque choix reflète ta volonté. Que chaque pas soit fait dans ta direction. Que mon travail, mes études, mes relations, mes pensées et mes paroles soient des instruments pour glorifier ton nom. Car je ne désire rien de plus, Seigneur, que de vivre pour toi, que de faire de ma vie une louange constante à ton amour. Père, que, au réveil, j'ouvre les yeux sur le nouveau jour avec gratitude et courage. Que je reçoive l'aube comme un cadeau de toi, comme une nouvelle opportunité de servir, d'aimer, de semer la paix. Que je ne craigne pas les défis qui viendront, car je sais que tu seras avec moi. Que je ne me décourage pas devant les difficultés, car je sais que ta grâce me suffit. Que je ne me perde pas en chemin, car je sais que ton esprit me guide. Que je ne chancelle pas dans la foi, car je sais que ta parole me soutient. Que le nouveau jour soit plein de ta lumière, que le nouveau jour soit rempli de ta présence, que le nouveau jour soit marqué par ta bonté. Seigneur, en cette nuit, j'invoque ton Esprit Saint. Viens, Esprit de Dieu, viens et repose sur mon être. Viens et bénis mon repos. Viens et entoure mon lit de ta paix. Viens et souffle sur mon cœur ton souffle de vie. Que ton esprit, Seigneur, soit le gardien de mon sommeil. Que ton esprit soit le baume de mon âme. Que ton esprit soit le vent léger qui apaise mes pensées. Que ton esprit soit la lumière qui dissipe les ombres de la nuit. Que ton esprit soit le souffle divin qui renouvelle mes forces pour demain. Esprit Saint de Dieu, en cette nuit, je te demande, visite les profondeurs de mon être, guéris les blessures que le jour a laissées, efface les douleurs, les rancunes, les craintes, restaure ce qui s'est brisé, renouvelle ce qui s'est affaibli, rallume ce qui s'est éteint. Que ton souffle, esprit de vie,
pénètre chaque partie de mon cœur, que ton amour déborde en moi, que ton feu saint réchauffe ce que le monde a tenté de refroidir, que ta paix règne sur moi, en moi, autour de moi. Viens, Esprit Saint, et prépare mon nouveau matin, que le jour qui se lèvera soit conduit par toi, que mes pensées soient inspirées par toi, que mes paroles soient guidées par toi, que mes pas soient dirigés par toi, que mes actions soient le fruit de ton mouvement en moi, que je vive, Seigneur, non plus pour moi-même, mais par ta grâce, par ton amour, par ta volonté, que je sois ton temple, ton demeure, ton instrument dans le monde. Seigneur, au terme de cette prière, je réaffirme devant toi mon espérance. J'espère en toi, Seigneur, car je sais que tu es fidèle. Je me confie en toi, Seigneur, car je sais que tu es bon. Je me repose en toi, Seigneur, car je sais que tu es Dieu. Et je déclare cette nuit, mon âme espère en le Seigneur, plus que les gardes n'espèrent en le matin. Sivafa, Psaume 130e chapitre 6e verset. Oui, Seigneur, je t'attends, je te cherche, je te désire. Et mon cœur se calme car je sais que ton amour m'entoure, que ton soin me couvre, que ta main me soutient, que cette nuit, Père, ton nom soit exalté dans ma vie, que ton amour soit ma paix, que ton esprit soit ma consolation. Et qu'au matin, en ouvrant les yeux sur le nouveau jour, je puisse dire de toute mon âme, c'est ici le jour que le Seigneur a fait. Réjouissons-nous et soyons dans l'allégresse. Au fiche Psaume 118e chapitre 24e verset. Seigneur, je te loue, je te bénis, je t'adore. Et je te remets mon sommeil, mon rêve, mon réveil. Car tout est à toi, car tout vient de toi, car tout existe pour ta gloire. Que mon repos soit un chant silencieux d'amour. Que mon réveil soit un hymne de gratitude. Que ma vie soit un témoignage de ta puissance. Amen.